Halo guys, ini adalah burung pekukur kita. Ini kita buat kandangnya ala kadarnya guys. Saat gabut kita buat seperti ini, lumayan guys ya. Nah, ini burung penguku Guk 012. Sudah berapa kali kita coba di laman, masih belum keluar guys suaranya. Masih malu-malu. Nah, ini makanan kesukaannya jagung, millet putih, dan padi. Nah, oke guys, jangan lupa like, komen, dan subscribe guys. Terima kasih.